musica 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 è finita la crema vai vai a comprare la crema vai a comprare la crema scusa la crema ieri ti ho comprato il tubetto che cosa hai fatto del tubetto? ma la sono messa in petto qua puoi fare il seno c'è tutti i tubetti sul seno e poi forse ti indosca la mortina scusa costi sempre l'altra crema me la devo mettere dietro alla spalla va bene? ma ancora far raro oh! ma stai abbronzati tra la schiena guarda la crema da prendere poche parole voglio a comprare la crema ma prima di ora devi andare a comprare ma devo andare a comprare la crema adesso dove vuoi tutta la crema che vuoi fai tutto quello che trovi ora adesso ora provo vengo da sottare si ma vuoi aspetta ma non è chiacchietati che ti suacchiata ma non è tu ma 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 non ci devo sopportare io tu la crema l'ho trovata va bene? meno male la ora muoviti muoviti metto sopra la spalla veloce vola me vola me ancora a parlare sta darci la fornici va va vasca la fornici va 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 ecco qua